Para rabu hadirin sè abdhina molja'aghi, dhâlem kasempadhân sore mangkèn ka'dinto, abdhina bhâdhi nyampayaghina dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè terangkum dhâlem kitab Nasaihul Ibad sè èrangkum sareng sadhâjâna sè molja Al-Mukarram Hadratus Syekh Nawawi Al-Bantani, sè beliau pon sudah mengarang kitab Nasaihul Ibad ka'dinto kalabân èssè kumpulan-kumpulan dhâri dhâbuna Ghustè Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sè ka'dimma dhâbuna Kanjeng Nabi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man asbaha la yanwi adz-dzulma ala ahadin, ghufira lahu ma jana." Dhâbuna sè partama èngghi ka'dinto, "Man asbaha," man utawi sapane wong, asbaha iku isu-isu'an sapa man, la yanwi kang ora niyat sapa man, adz-dzulma ing nganingoyo, ala ahadin ing atase wong suwiji, adz-dzulma ing nganingoyo ala ahadin ing atase wong siji, ghufira, moko den sepuro, lahu kaduwe man, apa ma dusa jana kang wis kalaku apa ma. Dhâbuna Kanjeng Nabi, ka'dinto kalakowan ènthèng sè abdhina sareng ajunan sadhâjâ insyaallah ghâmpang kaangghuy ngalaksana'aghina. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man asbaha la yanwi adz-dzulma ala ahadin." Pasèra orèng sè ketika sobbhu abhungo dhâri sarèna, sobbhu adân otabâ palèng enten lastarè adân tangè, terros dâlem atèna ka'dinto tidak ada keinginan untuk adz-dzulma, untuk nganèngajâ dâ' orèng, untuk nyakè'è atèna orèng, nèka. Lo' ghâghuwân atè pa-ponapa kaangghuy marosak dâ' orèng. Ghilâ tangè, la ngadel napa ngajhâlânè kahidupan kadhi sabiyasana ka'dinto. Ghilâ, napa, asèram, aodu, terros asolat sobbhu, marè nèka beraktivitas. Sè penting tidak ada niatan untuk nganèngajâ, otabâ marosak dâ' orèng, otabâ nyakè'è atèna orèng. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè amodel ketika dinto, "Ghufira lahu ma jana." Sadhâjâ dusa-dusana sè ampon èkalako sareng Ghustè Allah ka'dinto èsapora. Nèka kalabân atè kaulâ panjhennengngan ketika bangun sobbhu, otabâ bangun tengnga malem, otabâ sè ten-entenna kaulâ panjhennengngan tako' teppa'na tellat, kol 6 tangè. Lè dâlem atè ka'dinto tidak ada keinginan, tidak ada niat untuk nyakè'è atèna orèng. Maka tangèna kaulâ panjhennengngan sè kalabân kabâdâ'ân bersè atèna sè model ketika dinto, dhâbuna Kanjeng Nabi, sadhâjâ dusa-dusa kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sareng Ghustè Allah èsapora. Ghâmpang, ta' ènggi? Ghâmpang. Tapè ka'dinto kodhu èkalako kalabân kabâdâ'ân atè ka'dinto bersè, ikhlas. Ampon. Odi' kaulâ panjhennengngan ka'dinto, non kalè, non sapora. Odi' kaulâ panjhennengngan ka'dinto, karena dhâbuna para ulama, adâ' carètana odi' è dhunnya ka'dinto senneng terros. Mestè bâdâ ruwet, tè. Lah, mènangka ketika dinto, saompamana panjhennengngan pernah èsakè'è orèng, ketika dinto maksodda, panjhennengngan ka'dinto pernah èdholimin orèng, tapè panjhennengngan neng atè ka'dinto tidak memiliki rasa untuk menzalimi orang lain, otabâ membalas menzalimi kembali kepada orang yang pernah menzalimi kaulâ sareng panjhennengngan. Maka kadhi ghellâ' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ghufira lahu ma jana." Maka sadhâjâ dusa-dusa kaulâ panjhennengngan sè la ampon kalèbât nèka sareng Ghustè Allah èsapora. Sè penting bhuto ikhlas, nè. Ikhlas. Ampon lo' osa kèr-mèkkèrè napa sè pernah èkalako orèng dâ' kaulâ panjhennengngan. Napa sè pernah èperbuat orèng dâ' kaulâ sareng panjhennengngan nèka ampon lo' osa pèkkèrè. Lah, ngalakonè sè model kadhi ka'dinto nèka berrâ', berrâ', berrâ'. Tapè sesuai kalabân pahala sè la ampon èparèngaghi sareng Ghustè Allah. Sè penting ketika tangè pon tidak ada keinginan otabâ tidak ada hasrat kaangghuy nyakè'è atè orèng. Pon la melakukan sesuatu kegiatan seperti halnya hari-hari yang telah lalu, ghi' la bâjâna adhâghâng, ghi' adhâghâng, bâjâna alako ka kantor, ghi' mangkat ka kantor. Tidak ada niatan untuk menzalimi orang lain, maka dhusa, sadhâjâ dhusa-dhusa kaulâ panjhennengngan nèka sareng Ghustè Allah èsapora. Nèka ghâmpang. Dhâddhi, jhâlân kaangghuy kèngèng rahmat, kèngèng saporana dhâri Ghustè Allah ka'dinto bânnya'. Bânnya'. Tidak usah berkecil hati. Lo' usah berpikiran, "Bu' èsapora tang dhusa. Bu' èaposa sareng Ghustè Allah tang dhusa." Manawi kaulâ panjhennengngan ka'dinto pon ongghuwân kaangghuy atobhât dâ' ajunanna Ghustè Allah, nyo'on sapora kalabân taubatan nasuha, maka sadhâjâ dhusa-dhusa kaulâ panjhennengngan sareng Ghustè Allah èsapora. Ta' osa kobâtèr, ta' osa kobâtèr. Sifat Rahman Rahim Ghustè Allah, sifat Rahman Ghustè Allah, karena neng dâlem lafat, neng dâlem ayat Bismillahirrahmanirrahim, lafat Ar-Rahman ka'dinto sifat bellessa Ghustè Allah mulai dhâri dhunnya kantos dâ' akhèrat. La sè Ar-Rahim nèka kabellessa Ghustè Allah mangkèn paghi' ketika bâdâ neng akhèrat. La sifat Rahman sè bâdâ neng Ghustè Allah ka'dinto nèka manabi èokor, èokor neng bhârâng sè bâdâ è dâlem dhunnya, aka'dinto akadhi lowassa aèng tasè', ngghi. Lowassa aèng tasè' sè bâdâ è dhunnya, pas panjhennengngan neggu' jhârum, jhârum sèttong pas ècellopaghi dâ' tasè', terros èangka'. La jhârum ghellâ' nèka kan bâcca. La nèka rahmana Ghustè Allah sè èatorraghi, sè èparèngaghi dâ' kaulâ sareng ajunan ketika bâdâ è dhunnya. Dhâddhi lo' kèra rang-korang rahmana Ghustè Allah sè èparèngaghi dâ' abdhina sareng ajunan sadhâjâ ketika bâdâ è dhunnya. Maka jhâ' kecil hati, jhâ' nè'-kènè' atè kaangghuy atobhât dâ' ajunanna Ghustè Allah. Dhusa rajâ, napa polè dhusa kènè'. Ngèrèng, sapora-sapora ketika bâdâ è lowar, ngalakonè maksiat sakonè', langsung istighfaren, "Astaghfirullahaladzim." Otabâ ghâdhuwân karentek. Biyasana kaulâ lo' acarèta orèng, kaulâ dhibi' kadhâng ta' ngghi. Kaulâ dhibi' ketika asholat, otabâ ketika ajhâlân, lebbi-lebbi ketika pasa'an kadhi samangkèn ngajhâlân ka Sorbhâjâ ta' ngghi. Kan la ngolatè napa, cem-macemma manossa, cem-macemma orèng. Ghi bâdâ sè lo' apasa, ghi bâdâ sè tek-ngètek, bâdâ sè lakar terang-terangan. Padâlem atè kadhâng ta' karentek, "Ya Allah, orèng iyâ mè' lo' apasa. Ghi' pendhâ'ân engko' sè apasa." Lha, sè model kadhi ka'dinto nèka pon termasuk penyakit atè. Nèka pon lo' sombong. Lha, sè model kadhi ka'dinto ngèrèng cepet-cepet kaangghuy èso'onaghi sapora dâ' ajunanna Ghustè Allah. Ta' osa berpendapat kadhi ka'dinto. Karena dhusa sakènè' ètompo', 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 akhirnya dhâddhi rajâ. Maka salah satu bentuk dhâbuna Kanjeng Nabi, sopajâ dhusa kaulâ panjhennengngan èsapora sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto ketika pagi hari atè kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto bersè dhâri kaangghuy ta' nganèngajâ otabâ ta' adzalimin orèng laèn. Sè ajhuwâl, wah, anu, laghi' biyasana ro-koro ghu-lagghu ampo lè-mellè ka engko'. Biyasana ampo ngala' anu, ampon. Napa sè pernah èkalako sareng orèng nèka ikhlasaghi. Nèka dhâddhi tambâna ibadah, amal ibadah kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dâ' ajunanna Ghustè Allah. Nèka parkara ghâmpang saèstonèpon. Kèng berrâ' lakona. Kaangghuy mengikhlaskan napa sè èkalako orèng dâ' abdhina sareng ajunan sadhâjâ, nèka berrâ' laksanaannya. Mon secara penyampaiannya nèka ghâmpang, ghâmpang. Nèka torè ngèrèng, kita atè kaulâ ajunan sadhâjâ pabersè dhâri parkara-parkara sè adhâddhiyâghin sabâb sella'an atè. Nah, model orèng sè bân lagghu nèka punya karentek, terro nyakè'na atèna orèng, punya dendam dâ' orèng. Nèka atè apa ngrasa nèka lo' jembhâr. Ta' kèra nyaman odi' è dhunnya orèng sè model kadhi ka'dinto. Bhâsa samangkènna napa? Posang è legghâna. Ka lao' lo' ètarèma, ka dâjâ lo' ètarèma, ta' ghi? Apolong bi' kissa lo' èkalèburi, apolong sareng kissa jhughân lo' èkalèburi. Nèka manabi orèng atèna ka'dinto lo' ikhlas, lo' legowo, lo' leggâ'ân, lo' narèma'an. Karna ghellâ' abâri' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man asbaha la yanwi al-zulma ala ahadin, ghufira lahu ma jana." Pasèra orèng sè ketika bangun paginya, di dalam hatinya tidak ada niatan untuk menyakiti orang lain, maka orang tersebut semua dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros dhâbuwân, "Wa man asbaha yanwi nusratul mazlum wa qada'a hajatil muslim, kanat lahu ka ajri hajjatin mabruratin." Wa man, lan utawi sapane wong, asbaha iku isu-isu'an sapa man, yanwi niyat sapa man, nusratul mazlumi ing nulungi wong kang den zalimi, wa qada'a hajatil muslim lan nekani kebutuhane wong Islam, kanat moko ono lahu iku kaduwe man, ka ajri hajjatin iku koyo ompamane ganjarane haji mabruratin kang den terimo. Terros dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man asbaha yanwi nusratul mazlum," pasèra orèng ketika pagi harinya dia bangun tidur terus kerentek punya keinginan, ghâdhuwân keinginan kaangghuy nolongin orèng sè terzolimi, yang membutuhkan bantuan kaulâ panjhennengngan otabâ orèng ghellâ' nèka èkaniaja orèng laèn, terros panjhennengngan niat ingin menolongnya, nèka bahasa è kènto yanwi. Ghilo, nah, ghilo fa'ala. Masih berkehendak, masih, napa? Dalam hal memiliki niat, belum melakukan, ghi. Yanwi nusratul mazlum, ingin, berniat ingin menolong orang yang terzalimi, otabâ wa qada'a hajatil muslim, otabâ nekanen sadhâjâ kebutuhanna orèng Islam, maka kanat lahu ka ajri hajjatin. Maka orang yang memiliki niat yang seperti itu, nèka pahalanya akadhi orèng ngalaksana'aghi hajri sè mabrur. Ghâmpang lagi. Lo' parlo sanapa juta mon nangghâ haji. Nèka ghâmpang. Dhâddhi manabi kaulâ panjhennengngan nèka pagi harinya tatangghâ ghâdhuwân ghâbây, ngèrèng bhânto. Tetangga punya permasalahan, ngèrèng bhânto semampunya. Tatangghâ ghâdhuwân napa, ghâbây sossa bhunga, ngèrèng bhânto. Karna ghânjhârânna lo' ghung-nangghung. Ghânjhârânna lo' ghung-nangghung, berupa haji sè ètarèma. Mon saompamana panjhennengngan tatangghâ ghâdhuwân ghâbây manto, salama samènggu otabâ 3 arè panjhennengngan ka'dinto nolongin, bân pagi punya niat yang seperti itu, bân pagi ghâdhuwân niat kaangghuy abhânto otabâ nolonga tatangghâ, maka kaulâ panjhennengngan sudah melaksanakan haji selama tiga kali. Nah, iya. Mon saompamana panjhennengngan majâr haji samangkèn sanapa? 100 lebbi, sanapa mangkèn haji? La ghâbây 100 juta ta' èngghi saompama. 100 kalè 3 kan la 300. Lah, sè kadhi ka'dinto panjhennengngan dengan cuma-cuma. Tapè ghi' jhâ' pas ghâbây ghâjâ, "Wah, engko' marè haji kana arapa? Niat nolonga tatangghâ." Bhunten bânnè sè kadhi ka'dinto. Sè èkamaksod manabi orèng ghellâ' nèka ikhlas dâlem atè kaangghuy nolongin orèng laèn, niat kaangghuy nolongin orang laèn, maka orèng sè niat sè model kadhi ka'dinto sareng Ghustè Allah èparèngè pahala akadhi pahalana orèng sè ngalakonè haji sè ètarèma. Pahalana ka'dinto padâ, ghi. Pahalana padâ sareng pahalana orèng sè ngalakonè haji sè mabrur. Nèka. Sèttona manabi kaulâ panjhennengngan ka'dinto ghellem istiqomah, ghellem nyoprè kabhâghusân-kabhâghusân sè la ampon èatorraghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, nèka pahalanya rajâ, sangat rajâ, bânnya'-bânnya', berlipat-lipat ganda. Kaulâ panjhennengngan manabi ngolatè dhâri kalimat kadhi ka'dinto, kaulâ panjhennengngan ghi' lo' atè non-kalènon sapora, ghi' lo' atè nerbang ka Mekka, ngghi, ghi' lo' atè ngalakonè wukuf Arafah, lo' atè ngalakonè tawaf. Tapè kaulâ panjhennengngan kaagungan ghânjhârân, sè ghânjhârân tersebut sama dengan ghânjhârânna orèng sè la ampon ngalakonè hajji sè ètarèma. Nèka dua kalimat, dua dhâdhâbuwân Ghustè Kanjeng Nabi, sè sareng ajunan, abdhina sareng ajunan sadhâjâ ngèrèng ghi'-ghighi', ngèrèng ghâbây pedoman atè, ngèrèng ghâbây pedoman abâ' dhibi', sèngghâna abdhina sareng ajunan dhâddhi orèng sè legowo, dhâddhi orèng sè narèma'an, dhâddhi orèng sè ghâmpangan. Maksod ghâmpangan ka'dinto ketika èpènta tolong orèng, sampèyan bisa ghâmpang kaangghuy ajâwâb, "Èngghi, oh iyâ, iyâ marèna." Èngghi. Mèla mon orèng ghâmpangan nèka, insyaallah. Dhâbuna Ghustè Allah, pasèra orèng sè maghâmpang jhâlânna orèng, maka orèng ghellâ' nèka pastè èpaghâmpang dalam sadhâjâ urusanna. Ampon. Manabi pon la atè kaulâ panjhennengngan ka'dinto legowo, narèma'an dâ' pa-ponapa sè la bâdâ, otabâ narèma'an dâ' takdirra Ghustè Allah, insyaallah kaulâ panjhennengngan nèka dhâddhi orèng sè legowo, sè ghâmpang, sè kèngèng pahala sè rajâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi polè, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ahabbul ibadi," utawi luwih dhân dhemmen-dhemmennè kaulâ, pira-pira kaulâ, ilallahi ta'ala, mongghu Allah Ta'ala, anfa'un nasi, iku luwih manfaat-manfaatè manungsa, linnasi, maring manungsa kang wannè. Lebbi ghus-bhâghus otabâ lebbi sè èkasokanè, palèng sè èkasokanè Ghustè Allah kaangghuy para kabulâ, kaangghuy para manossa, èngghi ka'dinto manossa sè bisa aparèng kamanfaatan dâ' manossa sè laèn. Dhâddhi, kabulâ otabâ manossa sè palèng èkasokanè sareng Ghustè Allah, èngghi ka'dinto manossa otabâ orèng sè bisa memberikan kemanfaatan kepada orang lain. Dalam hal napa bisaos, kecilkah, besarkah, sè penting bisa memberikan kemanfaatan. Karena ketika kaulâ panjhennengngan bisa memberikan kemanfaatan kepada orang lain, kaulâ panjhennengngan ka'dinto bhâkal odi' selama-selamanya. Meskipun jasad kaulâ panjhennengngan pon la bâdâ neng kobhurân, tapè kenangan-kenangan yang pernah membantu, yang pernah dibantu oleh panjhennengngan, nèka akan terus hidup. Lah, dari itu, kaulâ panjhennengngan nèka bhâkal ngaollè, ponapa? Amal jariyah. Karena pertolongan kaulâ panjhennengngan ketika masa hayat. Karena kaulâ panjhennengngan ka'dinto, neng dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idkhalus surur," memasukkan kesenangan kepada orang lain. Terros dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa afdhalul a'mali idkhalus sururi ala qalbil mu'min." Dhâbuna Kanjeng Nabi, lebbi utama-utamana amal, wa afdhalul a'mali, utawi luwih afdhal-afdhali pira-pira amal, idkhalus sururi, iku nglebbo'aken kabhungahan, ala qalbil mu'minina, ing atase atine wong mukmin. Dhâbuna Kanjeng Nabi, lebbi utama-utamana amal, amal kaulâ panjhennengngan, èngghi ka'dinto memberikan rasa senang, memberikan rasa tenang kepada hatinya orang mukmin. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, nèka lebbi utama. Tènèmbhâng panjhennengngan non-klènon sapora, apolong sareng kanca, tapè kè'-nyakè'èn. Apolong sareng tatangghâ, tapè sampèyan dhâddhi panyakèt. Kadhâng manabi orèng sè model kadhi ka'dinto, jhâ' sampè' bâdâ, jhâ' sampè', èngghi, jhâ' sampè' bâdâ, maghi adâ' lo' èsarè, ta' èngghi? Jhâ' bâdâ, maghi adâ' lo' èsarè. Kadhâng maghi bâdâ lo' èrèken. Manabi orèng ka'dinto lo' ghellem memberikan sesuatu sè bhâghus dâ' orèng laèn. Sabhâligghâ, manabi orèng ghellâ' nèka lebur mabhunga ka orèng laèn, lebur masenneng orèng laèn, bisa memberikan manfaatan kepada orang lain, maka jhâ' sampè' Adâ' maghi bâdâna tetep èsarè. Jhâ' sampè' adâ' maghi, jhâ' sampè' bâdâ maghi adâ' tetep èsarè. Jhâ' sampè' teppa'na odi' maghi matèna nèka tetep èkennang, èsarè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, pasèra bâdâ sèttong sahabat marèksanè dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, pasèra orèng sè èkoca' muslim? Orèng kadhi ponapa sè èkoca' muslim ka'dinto, ya Rasulullah?" Dhâbuna Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto orèng sè bisa nyalamettaghi orèng laèn otabâ orèng Islam sè bisa nyalamettaghi orèng Islam sè laèn dhâri akibat tanangnga bân colo'-colo'na. Dhâddhi, orèng sè èkoca' muslim sejati, muslim bân mukmin sejati, sè ongghuwân, sè lakar samporna imanna, samporna muslimma, dhâbuna Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto orèng Islam sè ghellem ajâgâ tanangnga sareng lisanna kaangghuy lo' nyakè'è atèna orèng Islam sè laèn. Lah, nèka sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi, maksod dhâri orèng Islam sejati otabâ orèng Islam sè lakar-lakar ongghu imanna rajâ. Dhâddhi, lo' nyakè'è atèna orèng melalui lisannya, tidak nyakè'è atèna orèng dengan tangannya. Karena non kalènon sapora, manabi dhâbuwân lambâ' otabâ dhâbuwân Kanjeng Nabi, ada makalah bahwasannya tajamnya silet tidak setajam lidah, ta' èngghi? Mon silet teppa' ka tanang, teppa' ka kolè', lokah mato dârâ, mungkin sanapa mennit pon ampet. Manabi lidah ka'dinto manabi pon sadhung nyakè'è, kadhâng èbhâkta sampè' matè. Nèka manabi dhimèn, lèbât lisan. Mon samangkèn bâdâ HP, ta' èngghi? Komen, ngetik, ta' èngghi? Astatus. Kan ngetik lèbât ghârighi'. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi model sakadhi ka'dinto, sè nyalamettaghi orèng Islam sè laèn dhâri, napa, dhâri nyakè'è atè lèbât tanang bân lisannya. Ngetik kalabân dhâbuwân-dhâbuwân sè nyakè'è atèna orèng. Ngetik dhâri HP sè nyinggung perasaanna orèng laèn. Lah, sè model kadhi ka'dinto, ngèrèng jâgâ. Malè ponapa? Malè kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng sè bisa ongghu-ongghu dhâddhi orèng sè jembhâr molaè dhâri dhunnya kantos dâ' akhèrat. Biasana qiraah sampè' kol sanapa? Kaulâ ampon lo' nètènè. Kol bârâmpa, Lis? Korang 5 mennit biasana. Nah, korang 10. Nah, iki. Tako' kadhung ngamonyè, biasana otomatis polana iki. Terus dhâbuna Kanjeng Nabi, termasuk afdhalulnya a'mal, lebih utama-utamana a'mal bagi seorang muslim èngghi ka'dinto, yathrudu anhu ju'an. Yathrudu anhu ju'an au yakshifu anhu karban. Termasuk lebih utama-utamanya amal, di samping memasukkan sesuatu atau memasukkan kebaikan kepada hati seorang mukmin, èngghi ka'dinto, napa, menolak otabâ abhânto orèng-orèng sè lakar orèng nèka membutuhkan, otabâ orèng ka'dinto sedang kelaparan, ju'an ka'dinto lapar. Yathrudu, nolak sapa wong, anhu, saking mukmin, ju'an, ing lesu. Lesu nèka lapar. Termasuk amal sè bhâghus sè palèng afdhal dhâbuna Kanjeng Nabi, salah satunya èngghi ka'dinto menolong orang yang sedang membutuhkan pertolongan, lebih-lebih dalam hal kebutuhan biologis otabâ kebutuhan pangan, sandang, dan sebagainya. Karena manabi ngolatè dhâri dhâbuwân kadhi ka'dinto, kita bâjângaghi saos, manabi panjhennengngan asadhâka dâ' orèng, naghi, asadhâka ka orèng, orèng ka'dinto lo' patè bhuto, tapè panjhennengngan asadhâka misalnya 10.000, ya engko' asadhâka 10.000. Orèng ka'dinto sè èparèng sampèyan tettep senneng. Panjhennengngan jhughân kèngèng ghânjhârân asadhekah. Sabhâligghâ, ketika kaulâ panjhennengngan ka'dinto sapora-sapora, bâdâ orèng lo' ghâdhuwân entar ka dâlem panjhennengngan, noktok, "Assalamualaikum, Tèh, Man, Ka', saporana. Engko' kèng terpaksa kana' pola andi' engko' aotangnga 50 èbu. Wa' roma tang bherrâs teppa'na adâ', sè èkabelliyâ lo' andi' pèssè." Pas panjhennengngan ajhulu, "Oh, ya wis, Lè', 50 ko' bâdâ, alhamdulillah." Kita bayangaghi samangkèn. Sè partama panjhennengngan asodâkah ka orèng 10 èbu. Sè kedua panjhennengngan ngotangè orèng, ngghi. Ngotangè, ngghi. Ngotangè orèng 50 èbu. Kita bayangaghi bhunga'an sè ka'imma antara orèng sareng sampèyan sè èsadhekaè sareng orèng sè sampèyan ngotangaghi. Mon sè èsadheka nèka lo' patè parlo dâ' obângnga, tapè tettep bhunga karna èparèngè obâng. Tapè orèng sè bi' sampèyan èotangè ghellâ' 50 èbu nèka, kan lebbiyân bhungana, ta' ngghi? Alhamdulillah, ko' bisa mellè bherrâs, tang ana' bi' tang binè bisa ngakan. Lha, nèka sè èmaksod Kanjeng Nabi afdhalul a'mal, salah satu afdhalul a'mal, lebih utama-utamanya amal sè èatorraghi Kanjeng Nabi, salah satunya menolak otabâ menolong orang-orang yang sedang membutuhkan, lebih-lebih dalam hal kelaparan, otabâ lapar. Nèka. Ghi meskipun panjhennengngan sapora-sapora padâ lo' andi', cuman ketika panjhennengngan ajhuluwaghi 50 èbu sè model kadhi ka'dinto, lha, bhungana orèng sè ètolongè panjhennengngan nèka pon lo' katolong polè. Jhâ' kèng saompamana bisa aghulu, la alu-ghulu. Jhâ' kèng saompamana napa, lo' dhâddhiyâ mortadda orèng ghellâ' nèka asojud dâ' sampèyan sè ngotangè, pastè asojud, ta' ngghi? Sakalangkong, sakalangkong, bi' sampèyan nolongè kaulâ. Kan mastè asojud. Jhâ' saompamana kalakowan sè model kadhi ka'dinto lo' dhâddhiyâghi mortad. Nèka termasuk amal sè palèng utama sè èanjurraghi sareng Ghustè Allah, di samping kaulâ panjhennengngan memasukkan kebahagiaan kepada hati seorang mukmin, èngghi ka'dinto sè nomor dua, yatrudu anhu ju'an, menolak otabâ membantu dalam hal-hal yang dibutuhkan secara urgensi otabâ kebutuhan yang memang betul-betul darurat. Otabâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa afdhalul a'mal," selanjutnya, "au yaksyifu anhu karban," menghilangkan kesusahan, ghi, menghilangkan kesusahan. Kadhi tatangghâ punya ghâbây lo' ghâdhuwân pa-ponapa, bi' sampèyan ètolongè, "Ya wis, ko' sè nolonga, ya wis, engko' sè aghâbâyâ anona." Nah, nèka kan termasuk nolongè. Maka semuanya adalah lebih utama-utamanya amal bagi kaulâ panjhennengngan sè èanjurraghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Sè terakhir, "Au yaqdi lahu dainan." Nah, nèka sè terakhir nèka abâk sè mokèr pèkkèran manabi kaulâ sareng panjhennengngan, ta' ngghi. "Au yaqdi lahu dainan." Otabâ sè terakhir, afdhalul a'mal, lebih utama-utamanya amal sè èanjurraghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto nyaorè otangnga orèng laèn. Nèka sè berrâ'. Nyaorè otangnga orèng laèn. Tapè mon sareng panjhennengngan ghâdhuwân rejhekkè lebbi, ngèrèng, ngghi. Mongkèng ghi, mon kaulâ pribadi, ta' ngghi, ketika dâ' bârung bâdâ tangghâna panjhennengngan mellè roko', "Anu, Tèh, engko' mellè roko' ècèran, bârâmpa duwâ', bârâmpa, Tèh?" "2000." Moso' panjhennengngan, "Wis, ya, wis, engko' ko' sè majârâ, lo' dâ' nèka, ta' ngghi." Kèng la 2000, nah, ngghi. Kan la padâ, panjhennengngan pon la ngamallaghi dâ' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sè aberupa nyaorraghi otangnga orèng laèn. Nèka rajâ ghânjhârânna. Padâ bâ ghellâ', sala di samping panjhennengngan nyaorraghi otang orèng laèn, jhughân abâli dâ' dhâbuna sè partama, idkhalus surur, malebbhu otabâ mamaso'aghi kabhunga'an dâ' atèna orèng laèn. Tapè insyaallah manabi kaulâ panjhennengngan nèka bisa ngamallaghi sadhâjâna ka'dinto, kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ dhunnya kantos dâ' akhèrat. Lebbi-lebbi sè dhâbuwân partama, ketika pagi hari kaulâ panjhennengngan lo' kaagungan karentekka atè sè berupa majhubâ' otabâ berupa nyakè'è atèna orèng laèn. Ampon, ketika panjhennengngan sareng orèng laèn ka'dinto èbâdâ nèka, èbâdâ nèka, èdholimin, èjhubâ'è, otabâ èrasanè, ampon, paikhlas è dâlem atè. Karna non kalè non sapora, ketika orèng ka'dinto narèma ikhlas otabâ lo' ghellem abâles dâ' orèng laèn sè dholimin, lha nèka dârâjhâddhâ sareng Ghustè Allah bhâkal èangka' abun-èbun. Ampon, èngghi dhunnya lo' èkatèla' orèng, lo' katon dâ' orèng. Tapè Ghustè Allah asiaran dâ' makhluk-makhluk sè bâdâ è langngè'. Lebbi-lebbi dâ' para malaèkat, "Hè malaèkat, arèya tang kabulâ'ân sè bi' engko' èkalèburi. Siarraghi dâ' sadhâjâna makhluk sè bâdâ è langngè' bân bhumè." Anèka. Ngèrèng, semoga ponapa sè bisa napa, kita ambil pelajaran dari maqalah-maqalah otabâ dhâbuwân Kanjeng Nabi ka'dinto, ngèrèng lampa'aghi. Karna ka'dinto dhâbuwân otabâ lalampa'an sè insyaallah ghâmpang. Kecuali sè terakhir ghellâ' ta' ngghi. Au yaqdi, napa ghellâ'? Au yaqdi lahu dainan. Nyaorè otangnga orèng laèn. Napa pikir-pikiran? Ya, tang-otang dhibi' ghi' lo' kasaor, nyaor otang orèng laèn. Tapè coma abdhina ghellâ', mungkin saompamana 1000, 2000 pola nyatorè. Nah, wis engko' sè mèkkèraghi, nah, kan saè, ta'. Mungkin 1000, 2000, otabâ sampè' 10.000. Saè, meskipun sèdhi', meskipun sakonè', kaulâ panjhennengngan bisa ngalampa'aghi dâ' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Kan kèngèng ghânjhârân dobel. Bisa nyaorraghi otangnga orèng laèn, bisa masenneng atèna orèng laèn, bisa ngalampa'aghi dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. La pola dhâri sakonè' model kadhi ka'dinto, dhâddhi lantaran kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èakoè ommatta sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Èngghi.